Қызға ұнау үшін полиция боламын деп басы бәлеге қалды. Шымкентте сүйген қызына өзін ішкі істер қызметкерімін деп таныстырған азамат кездесуге тәртіп сақшысының формасымен келіпті. Алайда талай қылмысты аштым деп өсіп отырған жерінен шын полицейлерге ұсталып қалған. Форманы кию себебім, өйткені мен өзім сүйетін жолдас қызыма сотрудникпін деп айтқан. Содан кейін бір мәрте осы форманы көрсінші деп көрсетейін деп үстін киіп көріндім. Жалған майор формасын үтіктеп, сүйіктісін дәмханаға кездесуге шақырған. Алайда ашы суды аздап ұрттаған 41 жастағы азамат кафенің қызметкерлерімен өзге келушілерге күдік тудырыпты. Бөспе офицердің өтірігі шын қызметкерлер келген кезде шықты. Қызға қырындаймын деп басы бәлеге қалған азамат енді 200 000 теңгеден астам айыппұл төлеп, болмаса 45 тәулікке қамалуы мүмкін.